Kooviidi tonaa honse koroonu vayirese dhibba gargarate gobboomu deerrinni babbaxxino looso loonsanni hee'noonni. Sidaami deerrinnino daga konni dhibbinni umonsa gargadhitanno assate addi addi doogganni rosiisatenna hedo cu'mishiishate loossano illacha tunge loonsanni hee'noonni. Konni dhibbinni daga umonsa agadhitanno gede hedo cu'mishiishate fayyimmatenna miidiyu ogeeyye hattono artistootu babbaxxitino woraddara millisse kakkayishshu looso loossino. Techoonke qixxaawonnino tini gaamo Horooreessunna Cirrete woraddara assitino kakkayishshu gaado lainohunni qixxeessinoommo qixxaawo haa'ne shinqoommo. Saamununni seekkine hayishshi'ratenni, angankera alkoole woy saanitayzere riqqatenni, dandaaminkero mininni fula hoogatenni, Ninke Magano, araaraminke Magano, faninke gatote faro, koronu fayya eemaro. Sidaamu daga gashshooti Fayyimmate, woga turizimetenna ispoortete biddishshubba Hawaasi Yuniveriste xagisatenna fayyimmate sayinse kolleeje mittimmatenni halamatenni kooviidi tonaa honse koroonu vayirese dhibba gargarate qixxeessitino hedo cu'mishiishatenna rosiisate gaadi aana artistootu, fayyimmatenna miidiyu ogeeyye beeqqite Horooreessunna Cirrete woraddara kakkayishshu looso loossino. Koroonu xisso tewo hanaffunkunni onte agana ikkino. Sokko duuchu gari sa''aati keeshshitino. Duuchu gari tuqu xaadooshshi sayinsanni keeshshinoyi. Gashshootu gashshootu gede sayisanno. Ninke fayyimmate ogeeyye garinni sayinsanni hee'noommo. Gobboomu fayyimmate ministere hattono kalqete fayyimmate agarooshshi sokko sayisanno. Beteley ronsoommo yineemmo manni qooxeessira leellanni noori shiimare huluullisanno. Ronsoommo yineemmo manniwi yaate. Kuni rosino manni agadha hoogina rosinokki manni hiitto ikke gargadha dandaanno? Rosinokki manni hiitto asse gargadha dandaanno? Ninke lawishsha ikka noonke konni mannira yaate. Dhibbu sa''a doogo xa kowiicho duuchare dikulleemmo. Xaa geeshsha sa''a doogo lowo garinni kullanni hee'noonni. Malaatta xissootano kullanni hee'noonni. Xa mito mito macciishshineemmo gari ikkiro ganshu amadino manni umisi korona ikkara dandaa yee mine maaxamaa nootaati anfanni hee'noonni. Wolu raginni xisso xa noo deerrinni ninke qooxeessira dagguro ninkehu ogimmate manni kiiro shota kageeshshi mannira ikkine danfeemmo. Xisso kaajjiteenna woy kowiicho kaajjado owaante afi'nanni kifile noona hatti kifile umise tenne qooxeessira dino. Yirgaalamete dino. Noohu Hawaasi qooxeessira calla. Hakkuno tonaa onte tonaa lee alga saino base dinonke yaate. Kayinni ninke Sidaamu tonne miileeneeti yinaati keeshshinoommohu. Konni tonne miileene giddo hakkira eaahu lowo manna ikkiro, lawishshaho sajjoo manna nafa ikkiro, sajjoo manna owaante uyneemmo woy fayyimmate irko assineemmo wolqa noonke yinummoro lowo geeshsha waajjishanno. Sajjuu mannira yaanni noommo, ki'ne lowo manna kiira dandiitinanni. Sajjuu mannira. Sajjuu mannira owaante kaajjado aa dandiineemmokkiha ikkiro, dhibbu umisi kaiminni lowo geya kaajja lowo mannira bati'ra hoogiha nafa ikkirono, sajjoo manna kaa'la dandiineemmokkiha ikkiro, noonke kaayyo xaa geya anfoyi xagichi gargadhate woy qorophateeti yinanni hee'noommo. Xagichu konni koroonu xissora gargadha callate. Sidaama hawalle keerunni wore xaadisihonke. Xaano gattino yannano xaadisonke. Ha'neemmoti baalanti doogonke duuchanti biiffaate dagate dagoomittete duuchantera Maganu faro fanonke. Gatote faro fanonke Maganu. Maganu gatisonke. Fayya eemarami. Fayya eemarami. Balallummokkinni, badhe hingummokkinni, coommitino garinni ninke harinshonke baala seejjo adhine seejjo balalsinummokkinni mangistete widoo daggino. Ninke buxane massineemmo Ameerikaho mitte miliyoone, onte miliyoone marichi goofi kaartoonete madaarri yinanna. Kaartoonete madaarri yinanna. Saaxine iilla hooggeena kaartoonete madaarrayi manna yinanna. Hakkeeshsha busultino baatto ninke massineemmo xaanni. Ninkera isi mayi noonke? Ninkera isi hashuntu noonke ikka? Mayinni haa'ne massinayinka? Insata kaato hatto assite kayise massite karrainkunni kontineerete madaartaana ninke hiikko worray? Godoo soorrammeemmo. Busha gede ikkiro seejjo adhino. Daga uyitinonketa dagate mangiste uyitinota adhitu geeshsha egennaammu sayissanni noo sokka hattee duuchanta seekkine macciishshino. Araaraminke Magano, araaraminke Magano, faninke gatote faro, faninke gatote faro, Kaaliiqa gatisinke. Amen. Lamente woraddara Koovidi 19 koroonu vayirese dhibba gargarate loonsoonni loosinni woyyimma dagganni noota leellishanni nootano kulloonni. Tini xisso lowo geeshshaati. Lowo manna wolqa afi'rinoha, woxe afi'rinoha, egenno afi'rinoha, lowo manna wolqa heeshshi assite ka'u gedensaanni gargadhanna tidhina dandiineemmo doogo mannu huwanyoote seekke amade koye xa uurrinoommowi baalunku manni ikkine uurrinoommo gede kowiicho calla ikkikki dikkoteno wolewa mannuwa hee'ne gamba yineemmo gedeno assate hala'lado looso loonsanniiti keeshshinohu. Yawo ninke woradu gedeno amma'note massagaanora, gobbate geerrira, woxxaatete, wedellaho, sagalete minna, bunu minna babbaxxinori tenne huwanyoote afidhe mannu hee'rawosi fafilli bayinsi 2 meetirenna hakkuyi alee ikkawo gede wolewano marawo woyte wi'lateno ikko wossanamino manni callu fule madaare minira higawo gede dikko daanno mannino kiirosi ajjota ikkiteenna dikko daanno horonta shiima ikkawo gedenna haja noosi manchi callu daye bayinsi intayirenna angayire hidhawo manchinna qarraataamu daye uurrawo gede assate loonsanni hee'noonni loosi woradu deerri hala'lado loosooti. Woradinke deerrinni lowo loosooti loonsanni hee'noommohu dagate ledo halamme gashshootu bissa, xeenu ogeeyye baalanti dagate yawo xaggatenni xagisi'ne gantayi gato nookkita jajjabba ogeeyye fayyimmatenni xawinsoyete deerrinni gargaroonshe kaima assine ka'ne daganke gargarooshshunni konne daggewo dano gattawo dana rosicha uynanniiti hee'noommohu. Ninkeno konninni kainohunni hala'lado loosooti loonsoommohu. Togo yineemmo woyte soorro abbinoommotino no, xaano qolle hananfe hala'lado looso loosa hasiissanonke yine loonsanni hee'noommorino no. Mittu mittunkunna ammaraare xeenu baalemuyi ledo halante ka'e olluu deerrinni looso loossanni no. Hedote soorro abbate ledo amadaminohunni mayi dayiyya loonsanni hee'neennanni mayi gumi no yitawota la'nummoha ikkiro lowo gumu dayinotaati. Tiraspoortete ledo amadaminohunni qarru ninke woradi tacabbaaconeetinni jawu qarrunni xaadanke hendeemmoti lame lekka goommi baajaajeeti. Hattee ledo amadaminohunni daga uddeelante hadhaakki gede hala'lado soorro abbineenna hakkuyi loosi iima loossanni noorino sumuu yiteenna xaa yannara lekkatenniiti manninke harayi noohu. Tinino lowo soorrooti. Hakkiinnino hananfeenna xaano noo soorro yine ka'ne woradu deerrinni keennoommoti mannu daae yaanno dani soorramino. Konni albaanni gamba yee sunqame angatenni amade yaanno woradinke tacabbaaconeetinni xa kayinni daae bushshu anera daae keere heedhinoye misa heedhinoye daae anera yaannotaati. Konne deerraati loonsoommohu. Konni koronu xisso vayrese garinni agadhinoyere gari umi'ya assoommo assooti waa wodhate bilooke bilookete waa wodhate waa wodhate axaqalle umosi agadhate anga hayishirate anga hayishire mannu daa yaanno gari cu'mire daa yaa ikkikkinni togo ikke anga cu'mire fafe kaeenti daa yaate. Hakki qaxxalehunni umi'ya deerri assoommorichi tenne anga'yara togo asse anga'yara togo asse ise wodhate kaehunni ise togo assire kaummo gedensaanni silke'ya ikkito qaaqquulle'ya ani gatise qaaqquulle'ya gatisa nooe daga'ya gatisa nooe yeemmote silke'ya togo asse angasinni togo asse fiiratenni chaarjerete uureemmo woteno ise fiire aatenni adhatennino tenne assatenni bilooka bilookate waa worate agadhatenni dawo itinoonte dawo yaa gattiyo minaalbaati tenne gatisatenni shumate mine martinanni wote anga hayishidhine e'ine anga hayishidhine e'ine fultinanni woteno anga hayishidhine e'inanni gede yee ginizaabe cu'mishiishanno deerraati noohu. Daganke agadhite konne dhibba hunate umihunni Magano hunaahuna kayi tenne gargarrayi hee'noommo xaa geeshsha. Konniraati waalcho waalchonsa mannu saamunanna waa afi'rino. Olliinkera ani looseemmahu Cirre Ba'lu qawale ollii giddooti. Hakkiicho looseemmana mittuno mannu baalunku afe kuni dhibbi shaannoho siddo hunaaho yine kulle mannankera kulleena timirte garuyiti adhe noohu. Konnira dikkono diha'neemmo, wi'la diha'neemmo, minenke mittu manni maxire raanke gede assi'neemmo. Tabaabbare olluunni gooxete qurinyite kalanqeenna mine minensa hee'reenna mittoho tabaabbare maxine edhaa gede assinoommo mannu. Na konni olamme hattoonniiti loonsayi hee'noommohu. Woraddate babbaxxewo baalante woraddara yaa dandiinanni deerrinni mannu angase mimmito amadikkinni keere haa'ranno gari lowo geeshsha tashshi assanno. Babbaxxewo owaante adhinanni sagalete mine ikko babbaxxewo owaante uyitanno uurrinshuwa manna anga hayishshiishate assitanni noo kakkaooshshi lowo geya dancha ikkino gede dikkote dikkote mereershirano anga hayishshi'nanniwa worre umonsa kakkayissino wedelli umonsa kakkayissino ejjeetto looso loosanna la''ankerano lowo geeshsha hagiirraammaho. Xaa yannara lallawu fulino, konni lallawu ledo amadisiinseno sagalete mine mannu fafe ofollawo gede, sase sae ofollaakki gede, fafe xeertinyensa fafe kae owaante afi'rawo gede assinoyireno la'noommo, lowo geeshsha danchaho. Dhoqidhoqqete ledo amadisiinseno woraddate mereero mannu huddeelamannokki gede assinanna la'noommori lowo geeshsha danchaho. Mannu gambooshshe hoolate woy mannu xeertinye agarate assinanni hee'noyiri hakkuno dancha ikkino gede la'noommo. Wole widoonni Mite mite quchumma giddono kemikaalete riccite assitannano hakku garino la'noommo. Mitowa fayyimmate ogeeyye fulte ka'e mannaho rosicho uytannano la'noommo. Mitowano xaa yanna koroonu ledo amadisiisame mundeete anje noo daafira mundee uytannano la'noommo. Hakkii saeenna kuri kuri dancha ikkino gedenna mannu marrummowano umosi agadhe ninke babbaxxewo garinni insa ledo xaandummo keeshshinoommo manna ikkansanni ninke umo keere yaanno woyte umosi agadhe kae assino harinsho umise tini lowo geeshsha dancha ikkitino gede la'noommo. Rooreessahono ikko Cirrete woraddara sa'u yannubbara daga koroonu dhibbinni umonsa balaxxe gargadhitanno assate loonsoonni loossanni daggino soorro nooha ikkirono bisu xeertinye agadha hoogatenna gobboomu deerrinni konne dhibba gargarate fushshinoonni lallawa sa''ate foonqubba leeltinoha ikkasinni kaajjishe loosano hasiissanno. Kayi gataari noo gedeno la'noommo tenne harinshonke giddo. Lawishshaho, wona yuummo gede xeertinye agadhate aana lowo geeshsha guuntoommo yineemmori dino. Baalante woraddara yinanni ha'nummo woradda lamala woraddaatina tenne lamalanta woradda giddo xeertinye agadhino mannu yine ka'ne lawishshaho Haraawete, uurraa weete ninke sokko umosi macciishshaa weete xeertinye agadho ninke xeertinye agadho yinona tenne aana laanfe noota la'noommo. Xa tini aja dume wedellu lowo geeshsha deama leellishaatano la'noommo yaate. Togo yineemmo woyte roseho yinanni manni wedellaho yinanni babbaxxewo yuniversiteno dayinoha ikka dandawo, babbaxxewo kolleejeno rosu mine noo wedellano ikkara dandawo. Kuni jajjabbu manni insawi macciishshe qoropho assanna tini aja dume kayinni togoo deama leellishaa ikkiro dhibbu lowo geya gawajjankera dandaannota la'noommona tinino taala hasiissaate yine kayinseemmo. Sa'e sa'e kayinni xaano tenne dhoqidhoqqete ledo amadisiisame lamu mittu woradi geeshshano mannu maaxame kae koye doogo agartawo tiraafikete poolise maaxame mereero mereeroho tayise mittowa masse tiraafike uurritaawa masse tayise ku'u ku'uura taraawise hattowa agure maaxame higaari hatto hattoorino nooha la'ne la'awo bisu kifilera kulloommori no. Wole widoonnino mannu mashalaqqe afi'raakki gede lawishshaho xa Bansi qooxeessira caabbichu tatta''annaati lowo geeshsha la'noommo. Kuni caabbichu qarri mitto ragaa tuqu xaadooshshi widoonni mannu mashalaqqe afi'raawaati, barra ikkire afaawaati, qoropha hasiissaare kawaa konni tuqu xaadooshshira woy miidiyaho sa''aa sokkono macciishshaawaati. Miidiyu yaa loworeetina konne hoogaa gede caabbichu tatta''annaati la'noommo. Tinino mangiste la''aansa bidi kifilenni tirama hasiissaansata la'noommo. Wolu widoonni doogo mise xa lawishshaho tini ambulaanse mannu dhiwaminohu hee'riro manna haadhe fushshitaati. Hatte yannara hasi'ni gede hattoo dhiwamaano heedhuro woy rosicho ee mare aanno mannira umosi lowo geeshsha shetto ikkita dandiitaata tenne la'noommo. Tenneno alee la'aa kifile tirtaa gede tenne sokko sayinseemmaati. Wona yinummori manchu dancha gede asse ha'raa noori kaajja hasiissanno yinayitaati kayinseemmohu. Koroonu xisso kalqete aana lowo yaaddo ikkite nooti anfoyite. Hattee likkeno gobbankera baxxinohunni Addis Ababu quchumi giddo babbaxxitino yannara kiirosi lexxate daannohunni kainohunni na hattee daganke heeshsho hiittootirono kaima assino garinni awaajjeeti lallamboyihu. Konni lallawi deerrinni ninkeno tenne kuni dhibbi sa''anno doogo maati taata bande mixo mixi'ne looso hananfoommohu awaajju kaiminni tenne mixi'neemmo mixo giddo mitticho taraawanno doogo giddo lamu goommi motoreeti. Lamu goommi motore umi deerrinni noohu kowiicho ninkera horonsi'neemmotino ise ikkase kainohunni kiirote lowote. Loosire galeyo manni, dadda'le galeyo manni hidhe iseeti horonsi'raahu. Tenne ikkite heedheennanni ninke tenne uurrisate qaafooti balanxe adhinoommohu. Xaa yannara hattee motore lamu goommita uurrinsoommo. Woleno taraawanno doogooti yine hendoyirichi konni ninke woradi deerrino mixo assine amandoommori xeenu ogeeyyeno ikkito xeenu dirijjitubba fushshitino biddishshi garinni mannu umisi umisiwi xeertire ofo uurrate mimmito cu'ma agurate yitaate konneno awaaju giddo noo daafira iseno kaima assine konne awaajeno gumulateeti ha'noommohu. Gashshootu ledo halamme, xeenu ogeeyye yitawo garino haramme konne gumulsiisateeti ha'noommohu. Xaa yannara tenne doogoyino woyyaamborichooti noohu. Rosicho yinanna daga roso afidhe xaa yannara yaa wo'muyi wo'ma amma'note uurrinshubba amma'note minna wo'muyi wo'ma cunfoye gedeeti. Tenne uurrinsoye hakkiino sae dikko dikkote nooti koye majo lowo dikko no quchumu koyera Arooreessu woradira qaru quchumirana tenne dikkora no maati mannaho hedo cu'mishiinshoye mannaho rosiinsoye dikkote ajinshoye dikkono ajinshoye amma'note uurrinsha ajishate looso loonsoye kayinni haja afi'rinokki manni dikko daye doogote kuusame bunu mine kuusama hiitto assine ajinshoye taata dhaaddo komite ledo hasaambe ka'ne dhaaddo komite qaru gashshaanchi massagantaatino gumulo sayinseemmo yee hexxo asseemmo. Kooviidi tonaa honsu koroonu vayirese dhibbi techono kalqete yaaddo ikke afamanno. Gobbankerano konni dhibbinni amadamanno manni kiiro barru barrunku kiiro lexxitanni nooha ikkasinni daganna deerru deerrunkunni afantanno gashshootu bissa deama nookkiha halante loossarano hasiisanno. Manna korophino koronu vayrese manna korophino koronu vayrese ani didandeemmo dukkese vayrese manna korophino koronu vayrese manna korophino koronu vayrese ani didandeemmo dukkese vayrese. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke xa afammeemmohu Arbagooni woradi Yayyete quchumiraati. Anfinte gede koroonu vayrese haammata manna gawajjitanni kalqete deerrinnino ikko gobbanke deerrinnino lowo waajja tuggeeti afantannohu. Tennera kayinni huwanyoote cu'misiisate Sidaamu gashshooti fayyimmate biddishshi, Sidaamu gashshooti budu turizimetenna ispoortete biddishshi hattono Hawaasi Yuniveriste Fayyimmate Sayinse Koleeje, Sidaamu Wolliimmate Sirbunna Diraamu Gaamo mitteenni ikkite dagate huwanyoote cu'mishiishshanni woraddatenni woradda taraabbanna ninkeno insa ledo ikkine ka'neentinni dagate huwanyootu looso loonsayita qineessine ki'newa iillishateeti marre hee'noommohu. Mannu mittowa tuude uurraakki gede, ofollaakki gede sokka babbaxxitino garinnino sa'anni keeshshituha ikkiha ikkiro tenne sokka wo'munni wo'ma loosu aana hosiinsoyi yaa didandiinanni. Konni quchumira la'neemmonte gede haammatu manni barru dikko ikkate ledo amadaminohunni taraawo xissonniti dagguha ikkiha ikkiro qorophino gateho yaa didandiinanni. Ikkollana kayinni togoo huwanyoote cu'mishiinshayi ha'niha ikkiha ikkiro konni ka'ira xisso qarqaranke xiibbanni dagguro woyyimma leeltanno yaannohunniitina Dagano qoropho hiittoo garinni adhitanni nooro mitte mitte woradda ninke doyine marre iillinoommote geeshsha gaamote ledo ikkine ka'neentinni noore ki'newa iillishate qixxaamboommoreeti. Awaaje konne macciishshine kuni sircho gudanno yineenna kunninni gaale oosichonke seejjinanni fullummowa songo fullummowa seejjinanni qaccera shiqqi yee gamba tiroonte yinanni kullanni hee'noommo, awaajjinanni hee'noommo. Kayinni awaaje konne mangitte awaajjitanno. Ee loosasine martu bayicho qawalete martu bayicho fulte awaajjitanno macciishshine adhine hee'noommo. Taraawa dago foolunni ee gamba ka'ne ofollino mannu ofollino wote foolunni taraawanno. Ee qolteentinni baajaajira ofollino baajaajira ofollinoonni bayicho taraawanno. Makeena ofollino makeenahono ofollinoonni bayicho taraawanno yinanni kullannanke. Koye la'nummo woyte dikkote haammatu manni bashshowiichinni baxxewo gari di-ikkewo mittee kuusame uurrayi noona tini xa hiittoo woyyaabbawo yite hedatto ati mayi garii laitto? Tini dancha dikkitino. Tini ikkito dancha dikkitino. Coye gede xa manna ganne hongoonni poolise gantanno. Doogote uurre taaga gede giwanna hiissiranni yaate konne mangitte coye gede konne mangitte wossantune ge ninke hiisse chaaleemmone konne maccanke macciishshitaare. Kune katamano macciishshanni noomma, qawaletennino base baalatenni xa konni coyi jammarami kawa isi hasaawaatilla base baalate macciishshamayi noonkehu. Koorenu xisso yannate kawa alamete Itophiyunni sa'e alamete deerrinni jawa mannanke goddaassanninna gawajjitanni leeltanno gede xawo. Kayi tenne xisso gargadhate doogga giddo mittenna mitte kullayi hee'noonke gari macciishshineemmo gari ikkiha ikkiro hayishshi'nummonkinni sanonkenna afoonke illuwanke anganke hayishshi'nummokkinni amada hooga kooninu xissora sayisse reqecci assite uyitaankekki gede xawo ikkite leeltaanke. Hakkiino sae yawo manninkera kullaanni qawalete woradunni dirrine qawalete geeshsha dirineeti kullaa seejjine hee'nehu mannu gamba yoonke mittu lamu uurroonke nanni uurriha ikkiha ikkirono 2 meetire mittu woluwiinni fafe uurraa gedeeti yine kulla hee'nehu. Kayi kulleeta mannu tegibaarete aana hosiisikkinni dikkote daye dikkiraati leellanni noohu bashsho gari. Faffine uurre yaa umo'ne agadhe yaa gargadhe umo'ne woyyeessidhe yaa tini faayyate. Kulloe garinni mini'ya jammare kaeentinni ku'loe saatenni 2 sase hinge saate saatete kiiro 4 onte hinge haashi'neemmo. Assitinoonte yinoonnire assa agurate. Agurre yinoyire agurate. Gamba yitinoonte yinoyiha fanfe uurrate. Manna gamba assine daa yitinoonte yinoyiha agurate. Kunni daafira mangiste sayissanno sokkano baalunku loosu aana hosiisa hasiissanno. Kawiicho ki'nera kulate rosicho aateeti ninke kayi dangummo geya la'noommohu mittu rosichi noekkitaati ninke la'nayi hee'noommohu. Amuwuno hatto alba dikki'ranno, alba dikki'neemmo dikko fanfe hee'ne dikkira hasiissanno. Amankenna anninke reenna reeshsha amande wi'lineemmo coye dikkino kuni. Lowo geeshsha mararsanno, lowo geya waajjishanno coyeeti. Maganu konne coye badhera qolo. Haymanoote'ne Musliime ikkitinori Musliimete, Ortodokseeri Ortodokisete gara, Pheenxe ikkitinori Magano magansidhinanni garinni Magano huucci'ra hasiissanno yannaati. Buxanete ninke Itophiyu buxanete afi'noommori dino. Chayinu mageeshshi geeshsha jironsa afi're, wolqansa afi're birrinsa tira hoogeenna goofino. Ninkera kayi qallaalete kuni mittu amadamiro goofa. Tenne kayinni ki'ne ginizaawete giddora wortine faffine uurritiniha ikkiro. Isi xisso tini sa'aahu mayi doogoeti yinummoro, xisso sa'aahu umihunni buunsanni woyte fulanno foorarinni, hanxishi'nanni woyte fulanno foorarinninna gamba gamba yee uurratenni sa'anno. Qole xaano mimmito anga amadatenni sa'a yaannohunni huwanyoote kalanqummo gedensaanni eela noota amma'note massagaano woy amma'note uurrinshuwa massaggaare worada saambummo gedensaanni huwanyootete kalanqoommo. Huwanyoote kalanqummo gedensaanni baalanti tini wiinamu lallawi daannohura albaanni fayyimmate uurrinshuwara daanno manni bashsho garinni mitto xissaminoha duhe daanno woyte baalunku fayyimmate uurrinsha eaokki gedenna mittichu callu isi ledo owaante aannohunna kaa'laasihu isi ledo eao gedeeti assinoyihu. Wole kayinni tenne fayyimmate uurrinshubbara ikkito jajjabba sekiterra masirabeettara baalunku anga hayishshi'rawo waa woraa gedeeti assinoommo. Hatte assini gedensaanni baalunku anga hayishshi'rawo worino. Wole kayinni daddalu minnanna jajjabba girooserra uminsa anga hayishshidhaa waanna saamuna qixxeessitaa gede, sanitayizere qixxeessidhaa gedenna alkoole qixxeessitaa gedeeti assinoommohu. Gaamonke ledo ikkine ka'ne Arbagooni woradinni koroonu vayrese daafira daga mageeshshi huwanyoote afidhinoro harunsitini garinniiti ninkeno hasaawisate dandiinoommohu. Xa afammeemmohu kayinni Shaafaamu woradiraati. Shaafaamu worada dangummo woyteno hala'lado daga dikko dikkidhanni hajansara fultinoreno hasaawinsoommori heedhannona Kawiinchinni aanehunni Shaafaamu daga, annuwu, wedellu, meyaati hattono haja la'annonsa bissa Koroonu vayrese daafira qoropho mayi gari adhitayi no, huwanyootuno ma deerrihu noonsa yaannoha hasaawinsoommona insa widira qolleemmo. Koronu vayrese daafira lowontanniiti macciishshinoommohu. Xisso taraabbannohu lamu lame lame qaafo aleenni fanfe uurratenni hoonge gamba yiniha ikkiro mimmitu widoonni anga amandiha ikkiro babbaxxewo bayicho gamba yine ofollinanni ikkironna mannu gambooshshinni dagge taraalafanno gedeeti. Konne kayinni hoo'lineemmo doogono hakkuyi ledo seekkineeti rosiinsoonkehu. Lame lame qaafo aleenni faffine uurre yinoonke. Mannu woyim dagoomu gamba yaannowa gamba yitinoonte woyim agurre. Hakkuno wi'la, jila hattono dikko''oo lawannore agurate wo'naalate mokkoro assine kulloonninke. Woleno dammo hattee ledo amadantinoti martini base baala anga'ne waanna saamununni seekkitine hayishshidhine kulloonninke. Reeneenna fiixu damadawo, beettu damadawo, beettu reena ama damadawo, roduu damadawo yinannita macciishshoommo. Bashsho sunqi'ne amande kawiido ka'iido kokke afoo xa disunqino. Hoolleen agurtine heedhine xa? Ee agurre hee'noommo. Atera xa qaaqquullu ikkino hare daanno fiixu noona bashsho gede disunqa? Disunqire. Mayira? Kullata dafaano daffano e macca. Xa dikkote no hiittooti bashsho gede mitte ofoltine xeertidhina heedhinoye mitte lame qaafo xeertidhinoye. Kune xeerti'noonniwa kune kune noo mayi base daffina heedhino. Daye aana ofolliya ki'ne affina giwe ofolliya. Buusaho muli ka'a shiqqi yiiyyeta, gamba yitine ofoltinoonteta. Huuccattote mine beetekiristiyaanete mayi gari fafeexa ofollayi noo mannu? Fanfe fanfe ofollinayi hee'noyi. Huuccattoteno mito wote gobba ofolline huucci'nayi hee'noyi. Ee, chercheteno gobba mito wote gobba ofolline huucci'nayi hee'noyi. Mine mannu mineno sa'ne sa'ne gobbano sa'ne sa'ne ofolline. Foolu taraawa yinena bashsho mannu dikkoteno ikkiro jaala afiro fiixa afiro daa yee sunqe daa yaanno keere harawana hattee widoonni hiittooti? Sunqa agure angate nafa amada agurroyi. Ee, mimmito angate nafa amande salaami yaa agurroyi. Baxewino dayna fiixa'ya lubbo'ya diroortiyo. Dilubbote hee'reeti fiixa dawa yeemma. Manninke kayinni tenne nuurote dikkote ledo amadaminohunni dikkiweelono hee're dafeemmo yaannohunniti daannohu. Gini dikko hoola ikkiro itannori dino. Gini dikkono hoola hoongiro daye yanna yannate xerre bayicho babbaxxewo bayicho xerre horonsi'riro danchaho. Dikko hoolirono nuurotenni indegena woletenni dhibba hoolleemmo yinanni wole dhibba kalanqeemmonkunni dikkonke kayinni hee'nowa hee'nenni xerri xennire horonsi'ne kulloonni kulloonni kayinni ajaale tini gamba yitewo ikkinnina tenne kayi ajaale ginizaawete xe'ne woy huwanyootu xe'ne noo gede leellishawo. Handaara handaarunku saraabte kalanqe hodhishshu borro mini, fayyimmate borro mini, gashshootu bissa, Biltsiginnu paarte, eela qawalete gashshootu bissa, anga hayishshi'rate widoo saamunanna waa qixxeessate widoo fayyimatenni tekinikete hayyo uurrinsha komite, wayi borro mini, maazegaaju gashshooti baalunku mittee halame halameha xaphi asse kae handaara handaarunku Keeniya qaru gashshaanchiwa Abiy komitewa shiqinshanna laanfe maati kaajjaduri maati yine keennanni ha'nanni harinshooti umo assine kalanqoyihu. Tenne hodhishshu widoo noorichono baajaajete aana gidde kae ku'u ko'iiwa riiqatamayi fanfensa agadhikki haraakki gede kulleenna baajaaje albaanni hananfummo wote Poolise oltaa gede assinoyi, eela qawale gashshooti olaa gede assinoyi. Xa kayi ninkewa ninke Shaafaamu woradi gari dagoomu umisi afe baajaaje, biskilliite, motore digiddineemmo. Korkaatuno korona taraissate umikki doogo ikkase anfoommo. Kulloyenke ee yitaata afeyo. Haaru wosinchu dayi ikkiro wosincho adha dandiinayikkita. Wi'la heedhuha ikkiro tonaa lewu manchi wori calla madaareenna wi'la heedhaa gede jirtete giddora e'ne ka'ne iddirete maroottira kulleenna jirte qinshayi gede dagoomu tuude hee'raa dargi co'onta hee'raakkitanna eela korona gargadhate dagooma qaddo kalanqoyitaati. Dikko fulirono umisi fanfe agadhe umisi doogari umisi dilgo gude wirro qaesi daanno. Tini daga qarru giddora e'anno gede assatenni kainohunni woradu gedeno woraduyita bejeette woradu raga bejeette fushshine dagano hasaawinse dagano Even insa xissantawotira calla ikkikkinni wolewa xissamewo cimmirenni kaa'lo assa hasiissawota dagano irko assa hasiissawota qarramihurano irko assa hasiissannota woradu gedeno uminke qeechinni woradaawe saante fushshine ka'neentinni ammaraare uminsa aganu damoozinsa kayisse uyite baalemuwi hattonni dagano eela olluubbate nooti dikoye xissamehura calla ikkikki gobbate deerri xissamehurano kaa'la hasiissawo yitawota mitu leemmicho aanni mitu haqqicho aanni, mitu maagare aanni, mitu saantesi fushshanna xaa geeshsha 200 kume ale birraati gamba assinoommo woradu deerrinni. Hakkuyi gobbaanni kayinni daga umose agadhitanno gede cherchubbateno ikkito dikko fultawoteno ikko Dikkoteno umonsa agarte ka'e xerrite ofoltawo gede hala'lado loosooti woradinke gede loonsoommohu. Lawishshaho noonke woradaho qaru katami konne Shaafamu katamaati. Konnira lalu dikko, saadate dikko no, saadate dikkono hoolloommo, shonkooru dikko nootano hoolloommo. Taraawawo mitiimmuwa baalanta hoolle ka'neentinni duunu duunu xerre ofollawo gedenna xerre dikkirawo gede assate dikko kenna akkaata cufantenninni yawo mannu katamunnino ikko hidhe taaha ikkiwo ledo amadisame kaeentinni dikko kenna akkaata cufantenni xerre kaeentino horonsirawo gede assate hala'lado looso loonsa dangoommo garaati noohu. Konninni dagankeno dancha gede agadhitanna xaa geeshsha konni garinniiti assinanni hee'noommona konneeti lawanno irkinsanni hee'noommo gari. Arraddaataanonkenna harunsaanonke gaamonke ledo mitteenni ikkine Shaafaamu woradira noonke qixxaawo gumulle ka'neentinni xa afammeemmohu Booni Gaangaawi woradiraati. Booni Gaangaawi woradi afamannohu Hawaasinni Bansi'ra haadhe hadhanno qara kaameelu doogo aanaati. Ninkeno konni quchumi giddo la'nummo woyte daga nafaransa waa wodhite ka'eentinni anga hayishshi'rate amanyoote albinni woyyeessidhinoha lawanno. Huwanyoote mayi garinni afidhanni nooronna rosichono fayyimmate ogeeyyewiichinnino ikko haja la'annonsawiichinni adhite loosu iima hosiissanni noo gara mito mito manna hasaawinsoommote widira qolleemmo'nena ledonke keeshshe. Koronu vayrese alame duuchaho Itophiyahono lowo qarra leellishshanni noota anfanni hee'noyite. Qoropho lainohunni beteley mangistaaweno ikkito hayimaanote dirijjittano ikko wole widoonni kullayi hee'noyina mannu anga hayishshi'rate widoonni danchaho እና ሰላምቱ aana widoonni danchahonna tini kayinni mimmito bisunni gamba yinayiti lowo qarri nootaati la'neemmohu. Dikko la'neemmo woyite shaete minna la'neemmo woyite mannu ha'raa woyiteno mimmitu ledo gamba yaannota lowota agadhinoha dilawae. Hatte xiniqaaqe lowota xaano lowo ginizaabe loosa hasiissannota labbaae. Mayira yineemmo woyite kuni dhibbi sa''annohu woy taraawannohu kikkisamate ikkinota xeenu baalemootino ikkito egennaammu kultanni noonke. Hakkiino sa'e mangisteno miidiyaho lallabbanni noota la'nanni hee'noommo. Ikkollana kayinni manninke agadhinonso diagadhino yine la'neemmo woyite tenne widoonni lowo foonqe nooti leeltanno. Tenne foonqe diwate xaano lowo ginizaabe loosa hasiissanno. Mannu massawo mannu ma assawoe yaannota ane Maganu nooe yaanno mitu Maganu duuchanko no ayerano no agarawo agarirono kayinni ninke widoo agarrayiti qoropha yinayiti mannu widoo agarrayiti noona hattee agadha widoonni mannaho egennotenna huwatate rayi xea leellaha lawaae. Kayi wole widoo la'neemmo woyte mannu salaamtu widoonni yinayita anga hayishshi'rate widoonni dancha lawuxe nooha mine nafa hayishshi'neemmo woyte bahile ikkeyo gede ikkayi nooti leellawo. Ninke mereero deama leeltayi no. Deama manninke mereero leeltayi no. Didaanno kuni dhibbu wolewalla leellewo ninkewa dileellewo yine deama leeltayi no. Tenne deama agurre loosu aana hosiinsammoraati coyi'noyita kulloyita loosu aana hosiinsammoraati qaagiinseemmohu. Anino koye afoommoha macciishshoommohunni koiichono dagankera lede ollaa buna angayiwano raaqqi raaqqi yitine ofolle yaanni mimmito'ne qorophe kuni dhibbi taraawannohuno mimmituwa gamba yiniro taraawa yinoonni galagaleno jammarawateno umo damuunsanno buusiisanno hanxishiishanno yinanni kullanna macciishshoommo. Mini'ya mareemmo woyte anga hayishshi're saamu nafa kiisete nooe anga hayishshi're qaxxe kaeentinni qaaqquulle'yano konni daninni hayishshidhe yaanni nafara nafa jarkana fushshe wodhe xa koye mangiste itino garinni gobba jarkana wore hakko qaaqquulli hayishshi're fulaano higaano woyte hayishshi're kaeenti itawo sagale hatteeno olluu manni ane aana tamaara gede kulayi tamaarsiise. Mannu daanno woyte birate gobbaanni waa qixxeessoomma saamunanna waa woreenna kuni hayishshire eao gede asseemmo. Minira eao woyteno mitte lame meetire riqitenni anewa shiqawo gede asse hakkoyere gilaaye wodhoommotinni hareemmo saanteno aannoe woyteno gilaaye wodhoommoti haare qoleno alkoole ganeemmonsa eao woyte baalunkura minira eao woyte ayeno manna salaam yitinoonte manna angate amaddinoonte mitte lame lame meetire riqite xaaddinoonte yaanni kulanniiti fusheemmo mini fusheemmo woyte. Tini xisso gibbe ka'eentinni kalaqantuha ikkiha ikkironna gargadhinanni gari aana alba Sidaami fayyimmate biiro widoonni silxeena uyinoyhuno xaphoomu hospitaalenni shoolu manni no. Kunni shoolu manni ledo harammenna xaphoomu hospitaale loosu massagaanchi ledo mitteenni halamme ka'neentinni eelaho noorira sase sase baalemuya gamba assine ka'neentinni xaphoomunni ontunku xeena xaabi tonaa onte baalemuya gamba assine ka'neentinni konniicho woradaho silxeena aate loosooti loonsoyihu. Huwanyootu miteekke xeansahu hee'raakki gede yanna yannate barru barrunkunni xa Onsayina sasunku baalemuyi wolu loosinni fano assine ka'neentinni konne koroonu xisso aana hizibete looso loossanno gedenna madabanya looso loossannori addinni bandeeti xa ninke ha'nanni hee'noommo woradinke gede. Ninke deerrino xa tenne xisso hiitto assine gargadhineemmo, mannu mitteenni gamba yaanno ikkiro hiitto assineemmo yitaata hasaambummo woyteno amma'note massagaano kayissinoti hedubba no. Tenne hedo kayissinote giddo mannu minesi e''e tini sa'a geeshsha Magano huucci'rayi agintaabbanno gede yitaata sumuu yinoommo. Mitte worroyite giddo wi'late nna jilu ledo amasaminohunni xa tee saatennino jilu jila difajjinanni. Fajjinannikkita yawo mangisteno ikkito hakko likke hasaamboommo hasaawino olluubbate massagaano ledo hasaamboommohunni jilu xa ninke woradi gede harayi dino diino ikka. Kayinni wi'late ledo amasaminori sharro hasiissanno. Xaano assinanni hee'noommo sharrono noohano ikkiro hakko likke mannu bashsho gede wi'lanniwa qaale kulle koyare zammarteenna ha'nayiri gatino xa. Koyare zammarte diadhanno. Kayinni xeertinye agadhe harate ragaa noori xaano togoori kalaqamanno woyte mannu wossanaminohu callu madaarsiisanno gede no yite hatti loosu iima xadosi teera sharro hasiissanno. Motoreno ikkito puulete minna caatete minna qaafooti adhinoonnihu. Worroonni komitta hakko likke keennanna keenne raga worroommo gari qaafo adhinoonni. Adhinanni woyte kayi mannu tenne xisso dagguro hudete reqecci yaanno manni no ninke woradi gedeno. Hakko likkeno filate loosooti loonsoommohu. Togono yeemmo woyte woraduyi kayinse eela olluubbate geeshsha tini xisso dagguha ikkiro hudete reqecci yaanno manni ayeooti tawota hakko likke tantanote sokko sayinseenna tantano Hattee likkenni filate loosooti loonsoonnihu. Konni coyira seekkineno illachinsheno loonsanniiti ha'nanni hee'noommohuna aanneno betele tenne gide gamba assate ragaa noore ollaa ollaanko qeechano yine dirrinsoommo ikkiro xa la'neemmo woyte mommodde noonkehu isooti. Silezih tenne hakkoye likke irkinsanni ha'neemmo yitawoti heedhana yaw konne loosooti loonsanni leellineemmohu.